Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima, kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Tinanipudan, ti kamatis. Idiyon una na apanawan obing, at damay sa abalasitang anakaro ti kinabangad kan kinauyong na. No adda makaayayam na, maakaranda iti naalas nga ugali ni atis. Iti maysa nga aldaw, ken. Papanamanan atis, dito'y kalaang balay atad da papanak. Anya kayo matun, nanang? Mapanak laang makiayayam ka dagiti babarkadak. Agbantay ka dito'y balay, taamangan no adda sumrek nga agtatakaw. Mapanak it di makiayayam. Anya, talaga ka di adinak dangdanggan atis. Napanan nga ni tatang aya, kay sulangan ti agbantay dito'y balay. Nasa pangarod api manaw, tanapan ije bangkag. Anyamot to ni tatang. Isula ko man ti agbantay dito'y balay, tamapanak makiayayam. Anya, Sanda ka malapdan, iti kayat kong aramidan. O Sab, saan ka pumanaw dito balay tarumwara? At papanak, tatang. Sa dino, Agsarak kami kan ni atis ijay turod. ni manen atis ti kadwam? Liklik am dayjay ta saan anasaya ti isuro na ken ka? Anya? Nakaro ti bangad dayjay nga atis. Pulos nga awan ti denggen na asao. Tatang? Ala, dito'y kalatan balay. Anya kayo matan, tatang. Mapanaklat tay jay turod. Uray anya ti ibagbagayo. Kunakon kat anaakaran kan iti naalas nga ugali ni atis. Agay ayam kami lang matijay turod kan ni atis. Jak kayat ti agyan dito'y balay. Anya ti aramidan ta dito'y turod, atis. Makitkitam ka di dagiti mula anatang dagiti karoba di tabangkag. Wan, apay ka di. Asakan ta, kat dadaulan ta. O sige, Nagado mula di ta, nagmayat a dadaulan. anya pay lang nga ruder aramidan ta dito'y turod. Mapantan atis. Sige, mapantan, usab. Dadaulan ta amin dagiti mula anatang. Inayaban na kami kumaydi bangkag anang dadahal kadagiti mula na nga atis. Awan kayo mat ngamin, iso adi kay inayaban. Dua kami lang kani usab anang dadal kadagiti mula anatang. Wan, nagmayat tirik na. No adda madadaal amula. Wan nga rod. No maminsan, intay mat dadaulan dagiti bunga ti kayo. Sige, mayat kami agagayam mo atis. Dadahalan tayo dagiti bunga ti kayo. Kitaan nyo kakadwa, nadadaal dagiti mula tayo anatang. Ay, asino nga tatin ang dadal ka dagiti mula tayo anateng? O na yan. Ay, Permi anaasak dagiti mula natin. sayang oh. Ay, Nabadde-badde kan dagiti bunga ti natin. saan na napakairanudan dagiti naasak ko nadadal anateng? Pare tukong, Wen nga rod, sarok. nabambanog tayo nagmula. Hanggang dinadal lang dagiti awanan puso at tao. Kat, asino nga rod ti maatap anang dadaal kadagiti mula anatang sarok. Awan pa yatang. Nagloko matanda di atao no asino man. Sayang ti ado abambanog dagiti nagmula itinatang tadadaulan dalaeng. Uwan nga rod. Ala, maturog tan lakay. Tani, rabiin. Uwan gayam. Ayan ni atis nga anak ta. Aday jay silid na. Apay aya. Kaya't ko makasarita. Ala, mapankalat tangarudan ijay silid na. Panagkunakat saan pa'y anak katuro. Nagadwa bunga ti kayo ti adda dito'y bakir. Dadahalan tayo. Wan! Amin na bunga ti kayo! Dadaulan tayo, babaon ti bingkol! Barsakan tayo! Sige, kasta ti aramidan tayo, kakadwa. Ala! Isagana yung dagiti bingkol! Tadadaulan tayo amin dagiti bunga ti kayo dito'y bakir! Batuan tayo dagiti
Saan ka nakasarita idirabi, ta nakaturog kamutan. Tatang, Kasarita ka kumamanin iti agsapa. Ganda sa pakamut arimuar. ibagayo latan ti kayat yung nga ibaga. Tarumuarak mo't laeng. Nay, nagalasan day ta panagsungsungbat mo, atis. Ibagayo nga ruden, ti kayat yung nga ibaga. Tarumuarak kon, tatang. Sikalang mo ti amok ang nalaing agdadaal. Ha? Anya ti kayat yung asawan? Ada ka di pakain na igam, kadagiti nadadaal ang mula anatang ijibangkag. Ha? Ni, awan ti amo kiti bagbagayo, tatang. Agpudno ka, atis. Ang mga nuda kayo, kadagiti gagayem mo tinang dadaal, kadagiti mula anatang. Anya? Uray dagiti mulak anatang, nadadaal da. Basta, awan amo kiti bagbagayo. Apay kumangay nga ramidak dayta. Anya man yan tiyararamidan nyo dito'y baker, agtutubo. Umay kami ang dadaal kadagiti bunga ti kay kayo. Anya ti aramidam ditoy si Kalakay. Itala nga makita ka dito'y bakir ah. Siya ti agbambantay dito'y baker. Anya? Si Katyagban Bantay? Apay kumabantayam ti bakir. Naalas ti ugalim, atis. Ha? Amunak si Kaalakay? Wen, amamu ka, atis. Kanamamuk mait dagiti kakaduam. Anya? Pumanaw ka man si Kaalakay. Saan da ka mabalin na papanawen? Gaputa siyak ti agbambantay dito'y bakir. Anya? Talaga nga ipilit mo asi Katyagban-bantay dito'y bakir? Diyak kaya't nga dadaulan nyo dagiti bunga ti kayo ditoy. Basta! Dadaulan mi! Awan ti maramidam! Anya, talaga anatangkan ti ulom, atis. Gapukan ka, naalas meten ti ugali dagiti gagayam mo. Anya? Tunggal at daw masidagkan ka nga ubing amakigayam. Agbalin meten adakas ti aramid na. Nagadumot tan asaom si Kalakay! Pumanaw kayon. Tapno saan kayong agbabawi, iti aramidak kada kayo. Sa di naman ang tinagapwam, atis. Awan bibiyang nyo! Una yan day ta pa nagsungsungbat mo kanyak nga inang. Awan pa'y respetom kanyak. Kasanumat ngamin kat nagado adamdamagan nyo kanyak. Agdamdamag aklaang takanayon nga awan ka dito'y balay. Dagiti latan babarkadam ti kakaduam. Atis, nangag ko ti panagsungsungbat mo iti inam. Saan kumamita kasta May sakayo mo't, tatang. Talaga nga awanan ti respetom kada kami ang nagandak mo, atis. Nalabit nga dapay pakay na igam kadagiti nadadaal anat natang ijibangkag. Dayta man ang tidamagan nyo kanyak. Ay, agduduma dagiti bagbagayo. Dita kayo man laon. Ay, talaga abastusan day ta nga ubing lakay. Wan nga rod, di na kaya ti mabagbagaan. Sarok. Nila ang atis tinalaing agdadaal kadagiti mula. Iso apan agkunak, ket iso tinang dadaal kadagiti natang ijibangkag. Kanayon maagungot na tatang kananang kanya. Syaklatan ti makitkita da. Pagipapasak man kit di adadaulan dagiti bunga ti kayo dito'y bakir. Awan mo tinaglaad alakay nga agbambantay dito'y. Barsakak dagiti bunga ti kayo. At iti nadadaol ko abunga dagiti kayo dito'y bakir. Babaan ti panang barsak ko iti bingkol. Atis, Ha? Si kamanan alakay? naragsak ka kadi. Tadun tinadadahil mo at araon nga dadito'y bakir. Wan! Pakaragsakak launay! Impapas ko ti sakit tinakam ko kadagiti bunga ti kayo. Nukastarod, ipaay kuken ka ti panusa a pagbabawyam. Anya?
Dumteng to ti kanito, ngagbalin ka anay dumduma a bunga. Anya? No kasano kaado dagiti bato nga imbarsak mo, kadagiti dinadael mo a bunga ti kayo. Isunto ti agbalin a naguneg mo. Anya? Agtalinaid to dagiti bato iti bagim, ket agbalin kanto ana idumduma a bunga. Numayabay ka iti napipintas a bunga. Mairaman danto a mabulok, akasken ka. Anya? Atis, di mo patpat yan timbagakan ka dayjay alakay. Isumat, agballa day alakay. Kumpormi ti bagbagana. Imbagana kit din ngagbalinak to na idumduma a bunga. Anya? Naglaad day alakay. Dinadaol ko kit di dagiti bunga ti kayo di bakir. Awan tinaramidan na. Mayat tikas dyan naramid mo. Oh, apay. Anya tinakita mi ti rupak. Tilapayag mo, Atis. Apay tinapayag ko. Adda nagtubo a bulong. Anya? Agawid ka, katagsarming ka, Atis. Adda bulong itilapayag mo. Anya ka din ti mapaspasama kanyak. Apay ang nagtubo ti bulong itilapayag ko. Atis, itay kapaylaang ditaban nyo. Anya ti aramidong dita. Jak sungsung-batan ni Nanang. Atis, rumwar kan ditaban nyo. Rabiin, ingka maturugan. Jak kaya't amakita da akas to'y tilangak. Itayak pa'y laang amang sapsapon itilakay. Ngamawan matan. Sakadi ti sapsapulem, Atis. Wan, anya ka di ti mapaspasama kanyak. Apay nga da nagtubo a bulong itilapayag ko. Dayta ti panusa tinaranggas akasken ka. Rangranggasam dagiti taraon. Anya? Nasaya at tasikan a mismo tinagturong dito'y bakir. Anya ti kayat wasawan? Manipod iti nagtakderam. Ditan ti pakay tanaman dagiti sakam. Ket agbalinda aramot. Anya? Agbalin kanto maten akamatis. Ha? Wen, Atis. Agbalin ka akamatis. Ket pakayranudan da kanto dagiti tattao. Anya ti mapaspasama kanyak. Nagadumat ti agtubo a bulong itintero a bagik. Laladawan ti amin, Atis. Saan ka na makaawid pa ijay balayo? Tadito'y kan bakir iti agnanayon. Saan? Alo, sabulan tayo ni Atis dito'y bakir. Dito'y bakir tinakita ka nagturungan ni Atis. Tata Sarop. Liman nga aldaw, sapulan tayo ni Atis. Kakadwa! Kita nyo dito na dumduma abunga ditoy! Umay kayo, kakadwa! May dumdumang agpaiso da ito'y abunga. Naglabaga. Ngam idipinisit ko. Nagado ti bukal na. Saro! Amo kasapsapulan niyo ti anak mo, ani Atis. Sino ka, lakay? Siyak ti agbambantay dito'y bakir. Siyak matlaeng ti manglaplapad iti anak mo. Amang dadael kadagiti bunga ti kayo ditoy. Anya? Saan yun asapulan ni Atis? Ha? Anya ti kayat mo asawan na amalakay? Gapo, tati anak mo ani Atis. Kat nagbalinan, akamatis. Anya? Daytad day ti sangom akamatis.
iso ti anak mo. Saan? Saan napakairanudan ni Atis? Ah, Ngam gapo ta nagbalin na kamatis. Pakairanudan yon. anya? Dagiti bukal nga addaken kuana. Ket paduan yo. Tapno agbalin abin Nagbalin nga rod a kamatis ni Atis ubing. Iti saan a nagbayag, nagbalinan at araon dagiti agindag ti bunga ti kamatis. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Bulyeser. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.